Jalan-jalan ke kota tue, lihat none-none Belande. Pakai baju yang kurang banyak. Jadi orang masih muda, kita berkarya apa aja. Niat hati bikin orang gembira. Encang encing nya babe, lihat ini ye, kita kita berlakon kocak di depan pemirsa. Kagak lucu jangan marah ya, kalau lucu kita ketawa. Saksikan di seri kita gembira. Mana bersih banget lagi, gemuk. Udah lapar gua. Gua sate lu. Sayang, gak sia-sia gua beli. Wih, dapat ayam lu. Boleh nyolong lu ya? Enak aja lu, fitnah mulu lu. Ini ayam gua baru beli, barusan. Wah, Buset deh. Lapan lu bisa jalan dari situ kemari. Ngapain pakai lewat-lewat mari? Keder gua punya ayam bagus. Nih ayam bakal gua sate ntar malam. Wih, makan besar dong. Ajak-ajak gua ngapa? Enak aja lu. Sate tuh mahal. Lu kalau mau ikut, bayar sama gua sini. Gini aja dah. Gua mau beli bumbu. Tangan lu? Gua nitip sama lu. Ini? Ya. Idih, najis. Kalau mau bayar sini sama gua. Lu kan keamanan sini. Lu dibayar sama warga. Gua bilangin RT lu, kalau lu kagak mau ngejagain keamanan sini, kampung ini. Udah, ya. Ntar dulu. Gua nggak mau nih, ini ayam bakal nyate. Gua mau beli bumbu, gua nitip sama lu, tolong dijaga, jangan sampai hilang. Ah, iya, bawel banget lu. Yang penting gua ajak, ya. Ntar dulu gua periksa dulu, gua ngeri kakinya hilang sama lu. Gua periksa dulu, sayang-sayang. Nih jengkelnya juga berapa nih, ada 8. Ya, gua nitip. Iya, iya. Sono lu. Sialan, gua tinggalin sama ayam. Awas berak lu, di singgasana gua berak lu, diam sini. Nih gua kasih gorengan mau. Bos, dia diem apa? Ada ayam lu di pos no. Mana sih? Oh, itu, iya, itu di pos. Mana dia? Ya itu dipegang si Mamat. Iya. Gimana cara ngambilnya? Tumben si Mamat sendirian itu. Soalnya kemana ya? Lagu-laguan lu pakai nanya boim lu, sama Mamat aja lu takut. Iya sih. Kesemung senggol boim lapor lu. Mana sih? Dah, manan boim pakai pulang kampung lagi. Jadi sendirian kan gue ini jadinya. Tapi tenang, aku bakal jaga nih kampung biar aman. Untung ada elu nemenin gua. Ya, iya nyaut. Kayak bosan-bosan. Oh, iya. Dulu. Buset deh. Galak juga lu. Awas lu berak ya. Diem, diem, diem. Bobi, gue punya cara nih. Gimana itu Hansip supaya nggak ada di situ? Gue punya ide. Nah, lu datengin tuh Hansip, lu ngomong sama dia kalau di ujung gang ada laki bini lagi pada berantem. Loh, kok gue, bro, yang lu suruh? Bobi, Bobi kan gue yang punya ide, masa gue juga yang berangkat? Udah lu sono, samperin Hansip. Oke, bos. Lapor, Bang Hansip. Apa, Bang? Mau lapor apaan lu? Itu ada keributan, Bang Hansip. Ah, yang bener lu. Di mana? Laki sama bini lagi pada ribut. Gara-gara janda pirang. Oh, lah di mana itu? Nono, yang di rumah pojokan. Piring dan gelas Pada terbangan, Bang Sip. Wih, buset. Bisa begitu? Lah iya. Ah, yang bener lu. Coba aja lihat Bang Sip. No, rumah yang ujung no. Oh, di sono. Ya udah gue samperin dah ya. Oke lah. Cepetan Bang Sip. Iya dulu, gua ngikat ayam dulu ini. Ayam diurusin. Diam-diam lu ya. Diam-diam tong. Ya. Cepetan ah. Gua mau tugas negara dulu. Ntar keburu, ya. habis. Iya, lu bawain lu diem. Ya, diem ya. Ntar gua beliin rendang lu. Rasain tuh. Kena lu gua kibulin. Gua ambil nih ayam. Iya. Sini. Cepetan. Kena juga tuh Hansip lu kibulin. Iya, Waduh, gua oh, siapa? si ngikat ayam sih kayak ngikat gajah. Udah buruan kabur, kabur, kabur. Lumayan juga kan hasilnya. Bisa jadi, udah kita pegang duit aja nggak? Bro, bisa juga buat main gaplek nih. Sembarangan lu. Lu kalau punya duit nggak boleh main judi, dilarang itu sama agama, tahu nggak lu? Lu munafik banget sih. Biasanya juga lu yang ngajakin gua main judi. Ah, kalau gua makan main di rumah nggak ketahuan, emang model lu. Sembarangan lu kalau Pelan-pelan dong. Ini pada megang duit lu berdua, duit dari mana? Iya, Codet. Si Bro abis nyolong ayam. Lumayan ini buat kita makan-makan. Itu dia. Kagak kena dah. Sini, bagi duitnya. Gua minta. Dulu Codet, ini duit cuma sedikit. Lah buat rebutan aja. Jangan dikasih dia mah. Bron, gua tahu lu berdua. Walaupun banyak atau sedikit bakal judi. Makanya kasih gua. Jadi judinya bareng-bareng. Ya sekarang begini, lu tetap gua bagi. Tapi ingat, gua minta bantuan sama lu. Kalau ada Hansip, lu tolongin gua ya. Pasti gua Benar bantuin. ya. Ah, nih, begitu tuh. Pasti gua Tolong bantuin. ya. Sekarang kita ke pos. Paranin si Mamat. Jadi Ayo. lu mau langsung paranin? Siap. Ya udah ayo. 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 Sialan bener si Bobby. Lah gua dikadalin. Lah katanya ada orang berantem laki bini. Buset, gua samperin anjing lagi pada berantem. Sialan banget dah. Lah lemekan digigit buset rabies. Koit gue. Aduh. Asik. Waduh. Ayam gua kemana nih? Ayam gua kemana? Lah au, lah, tadi ada di sini. Wah, bener-bener nih Hansip. Bener-bener lu. Gua laporin RT lu. Disuruh ngejagain keamanan malah maling lu. Lah entar dulu. Lah tadi kata Bobby ada orang berantem di sono. Lah gua dateng. Pas gua lihat kagak ada. Pas gua datang kemari lagi ada lu. Ayam lu kagak ada di mari ini. Ini buktinya mana ayam? Nih tinggal tainya doang. Mana buktinya? Lu maling lu. Enak aja lu nyuruh gua maling. Bob, tadi lempangan gua pergi, lu nyolong tuh ayam gua lu ya? Lah gua nggak tahu. Gua kira itu ayam siapa? Taunya ayam Codet. Wah, bener-bener Dasar lu berdua lu. pakai ngaku lagi. Ayo kabur. Jalan lu. Wah, main lu. Encang encing babe, lihat ini ye, kita kita berlakon kocak di depan pemirsa.